siapa yang nyampe finish duluan. Benar, Yo. Benar kata Pak Amir tuh. Ya. Makasih ya, Pak sama Umi. Kita udah dapet 3 tanda tangan. Berarti 1 tanda tangan lagi. Kita pasti menang. Kalau gitu, kita istirahat dulu ya. Aku capek. Maksud lu alay banget. Maksud gue nih kambing nggak perlu didandanin kayak begini. Nora, lo, Nora. Apa? Terus kenapa? Hah? Mas Pulo, masalah buat lo. Sirik aja lo, Kang. Apaan sih lo? Malu, malu, malu sama Umu. Kang Rojali, Bang Samini udah, jangan usah berantem, yo. Aman, yo. Siapa lu yang berantem? Oh, jangan berantem ya. Dikit lagi. Oh, dikit lagi ya, wis. Saya maaf. Salut. Ayo, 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 sini lo, sini lo. Tuh kan, kasih tahu juga apa. Apaan sih lo, nggak ada apa-apa juga ya? Jangan berantem ya. Enggak. Ayo. Udah, ketahuan kan, ketahuan kan, udah. Mau berantem, udah tua, malu, bar. Akhirnya kita sampai duluan ya di pos pertama. Ayo, kita cepat minta tanda tangannya. Hah, awas lu. Belum. Lapor, Pak. Iya. Macan garang siap menerima tanda tangan. Siapa? Ini, Pak. Siap. Loh, kok kalian cuma bertiga? Yang lainnya mana? Loh. Si Jennifer kemana? Tak tahu juga aku, Bos. Bingung aku. Benar-benar ya, Tuan. Bentar ya, Pak. Iya, iya. No, aku nggak mau. Aku capek. Aduh, Jennifer. Kau tak mau lari. Nanti kita berempat, tim macan garang bisa didiskualifikasi. Ah, tenang, Bay. Gue punya ide. Apaan tuh, Bos? Lu tahu kagak? Kenapa si Betawi lebih suka main sama Asri daripada sama lu? Kenapa? Soalnya si Asri itu demen olahraga. Nah, si Betawi pun juga demen olahraga. Masa lu kalah sama Asri? Tuh. Buktinya si Asri mau lari maraton. Nah, lu kagak. Aku juga mau. Ayo kita lari. Oke, itu baru benar. Ayo. Ya. Dia duluan dia. Ayo. Kita ikut aja, Bos. Lapor, Pak. Tim Macan Garang sudah sampai di pos 1 untuk meminta tanda tangan. Ya, tunggu sebentar ya. Kalian boleh melanjutkan perjalanan. Siapa? Yes. Bos, sepertinya, Bos. Lu dan teman-temannya sudah jauh, Bos. Tenang, Bar. Gua punya rencana jitu. Serius, Bos? Iya. Nih. Lihat nih, Bos. Nggak gue SMS dah. Tuh. Wah. Ya. Gitu doang, Bos. Yo, ya udah kita jalan saja, Bos. Kita lanjut deh. Ayo, Bos. Siap, Bos. Laksanakan. Mana ya? Kemana sih? Mau kemana? Wah, nih. Tuh dia tuh petunjuknya. Oh iya, kita kesana yuk. Bang, ada petunjuk perlombaan kesana ya. Iya, kesana. Yuk, yuk kesana. Yuk, yuk. Makasih petunjuknya. Timbul kemana? Udah kesana, Bos. Wah, oke tuh Jul. Oh, mas lo, nyasar yang jauh sana. Aduh, untung aja Jul, lu bawa anak setia. Tenang aja, Bos. Ya kan, Jol. Palingnya apa tuh, Jol? Udah, cabut yuk. Oke, bos. Hati-hati, Bos. Yo, kan, Jol. Yuk. Lu dari tadi haeho aja lu. Iya, Bos. Ngerti nggak yang gue suruh? Ngerti, Bos. Kalau begitu deh, laksanain ya. Oke, siap, Bos. Awas ngaco. Oke, sip, Bos. Makanya bingung banget, Bul. Au, piala udah ada juga. Pamir, maaf ya. Siapa nih? Mau nanya nih, hadiah buat lomba lari udah disiapin belum? Oh, udah ada. Piala sama kambing. Memangnya kenapa? Gue mau lihat piala ini boleh nggak? Piala? Boleh. Shh, Piala. Iya. Ini yang buat lomba lari. Iya. Wah, pialanya belum lengkap nih. Tuh, udah lengkap. Nama pemenangnya belum tulis. Oh iya, jelas tuh Bang Sabeni. Kan belum ada pemenangnya. Gimana toh? Bagaimana? Udah jelas pemenangnya Somat, anak gue. Jadi tulis aja di sini nih. Somat, pemenang juara lari SOMAD. Ya, tapi kalau misalnya pemenangnya bukan Somat, gimana? Iya, bener tuh. Ya kan? Udah pasti pemenangnya Somat. Yang juara dia. Orang si dulu sama teman-temannya sekarang ini pasti udah ketinggalan jauh. Bang Sabeni maaf, mendingan kita tunggu aja siapa yang nyampe finish duluan. Benar, Ya. benar kata Pak Amir tuh. Ya. Makasih ya Bang Sabeni. Kita udah dapet 3 tanda tangan. Berarti 1 tanda tangan lagi. Kita pasti menang. Kalau gitu, kita istirahat dulu ya. Aku capek. Iya, bos. Aku capek juga, bos. Lelah aku, bos. Lagi pula, si Dul dan kawan-kawannya kan masih di belakang, bos. Jauh kali dia. Jadi kita bisa istirahat dulu, bos. Santai-santai dulu, bos. Capek kita. Terus, bos. Cengeng banget sih lu semua. Yaudah dah. Kita yang ngasuh dulu tuh. Di bawah pohon situ. Tapi bentaran aja ya. Siap, bos. Udah. Ayo. Bar. Dengar dong. Ada suara burung. Wah. Tuh, itu sarangnya. Bar, mana ketapel gue? Yuk, Jos, kantong Dora Imin. Yuk. Jeng jeng. Nah, iya. Nih. Bar. Nih, Bar. Nah, bos, sepertinya bos itu bukan sarang burung, bos. Bukan, bos. Terus apa dong? Ini bos, ada yang keluar-keluar, bos. Ini sarang. Jadi kagak bisa nih, Pak Amir. Ditentuin aja pemenangnya sekarang. Ya nggak bisa toh. Nggak enak sama peserta lainnya. Ya udah, kalau kagak pialanya, ya kasih aja dulu sebagai hadiahnya. Pialanya mah ntar gampang belakangan. Siapa nih? Apa-apaan lu? Semut kambing gue ya? Buset dah tuh kuping, denger aja. Kok begini nih, tuh kambing yang jadi hadiahnya mendingan serahin aja sama gue, ya kan? Udah jelas, yang jadi juara itu Somat. Jangan sembarangan lu kalau ngomong. Tahu dari mana? Ya elah. Orang intel yang udah gue sebar ke seluruh penjuru kampung, informasinya begitu. Itu sama temen-temennya itu udah ketinggalan 2 pos dari Somat. Jadi udah kagak ada harapan lagi untuk menang. Lu serius? Aduh, alay. Lu bakal berpisah sama gue. Lu jangan sedih, jangan nangis ya. Ya? Ntar malam lu makan, tidur, mandi sama Sebeni ya. Buset dah. Kong, jangan ngasal dong. Kok ini bandar angkot yang terkenal, masa gue makan, mandi, tidur sama kambing? Lu juga sembarangan kalau ngomong, ngasal tau gak lu? Kenapa? Sidul cucu Rojali Nggak bakalan kalah. Kagak mungkin. Ngerti lo? Wah, ini bang. Aduh, kita mesti gimana ini? Tolong. Tenang, tenang, tenang semuanya. Kalau kata emak aku, dulu itu kalau kita dikejar tawon, harus masuk ke air, Bos. Ke air, Bar. Begitu, mana tahu nih. Ini ada air nih. Gimana kalau kita masuk aja?